ada lagi nih. Wih, kakak menemukan banyak mainan Popit nih teman-teman. Wow, ada Popit penguin. Halo teman-teman, kita berburu mainan lagi yuk. Kakak sudah bawa keranjang nih. Kira-kira kakak menemukan mainan apa ya di sini ya? Wih, apa ini teman-teman? Wow, kakak menemukan sesuatu nih. Menemukan apa ini? Wow, kakak dapat Popit astronot. Wih, keren. Ada lagi nih. Ada Popit unicorn. Wih, keren. Kita cari lagi. Ada mainan apa lagi ya di sini ya? Coba kita cari. Wih, apa ini? Kakak melihat sesuatu. Melihat apa ini kakak nih? Coba kita lihat dulu teman-teman. Wow, ada ondel-ondel solawatan. Wih, ada lagi nih. Wih, keren. Kita kumpulin lagi di sini. Kita cari lagi. Ada mainan apa lagi di sini ya? Coba kita cari. Wih, apa ini teman-teman? Wow, kakak menemukannya lagi nih. Menemukan mainan ondel-ondel. Wih, ondel-ondel polisi teman-teman. Wih, keren. Kita kumpulin lagi di sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Ada mainan apa lagi di sini ya? Wow, kakak melihat lagi nih. Melihat apa ini? Wow, kakak menemukan mobil Tayo warna kuning nih. Wis, ada mobil Tayo di sini. Wis, mantul teman-teman. Kita cari lagi. Ada mainan apa lagi ya di sini ya? Wow, apa ini? Wow, kakak menemukan lagi nih teman-teman. Menemukan apa ini? Wow, mobil Tayo lagi teman-teman. Wis, banyak sekali nih mobil Tayonya teman-teman. Oke, kita taruh lagi di sini. Kita cari lagi. Ada mainan apa lagi ya? Wow, ada lagi nih. Wih, kakak menemukan banyak mainan Popit nih teman-teman. Wow, ada Popit penguin. Ada Popit apa ini? Wow, Popit astronot teman-teman. Mantul. Apalagi nih ya? Wow, Popit Among Us. Wih, nih apa nih? Popit es krim teman-teman. Wow, nih Popit apa lagi nih? Popit Love. Wih, banyak banget nih mainan Popit nih teman-teman. Oke, kita cari lagi. Wih, kakak menemukannya lagi nih. Menemukan ondel-ondel Betawi di sini. Wih, banyak sekali di sini mainannya teman-teman. Oke teman-teman, kita cari lagi. Ada mainan apa lagi di sini ya? Wow, kayaknya sudah habis nih teman-teman. Kakak dapat segini nih, banyak sekali ya. Oke, sampai di sini dulu videonya teman-teman. Bye bye.